Kolai Champa Awar Uponogor hatio bwskangni ADC chongmarino awaiwi koklam panda songchajakha. Pandao thangwi manjagwikha 10 Kolai Champa Awar IPFT bodolni candidate Semol Debbarma, Khowai hangkoni achukphang Bimol Debbarmano khobwi tongbaikha kubuni adongrokbo. Pandao phai manjak phainai adongrok bwskangni ADC chongmarino awaiwi koklam narwklaithini. Suru hoite tabuk sak jora, agi bo Tipraland sai phaio, ADC area no, tabuk bo Tipraland sanai, agami dine bo Tipraland sanai. Ei abo hai khe chwng je party kha kha nangwi sacrifice khe kam tang tongo, o dol no puitu chajana nangnai, takhuk tei bukhuk joto ma pha chalaisong, apni song belai belai kheno oro emotional point, chini borok rokno mwlang chari tongkha mwlang. Confuse, taklai boro vote dinani mwlang. Kuno confuse wngnani dorkar kwrwi. Phung aikha thangwi dol dol I card tlang thangwi bo party o rinai, ta borogo ma sepnai. Ta borogo ma sepnai. Ta borogo sepkhe nini existing jeta nini ostitto, ei ostitto agami dino chini generation rok ostitto bilupto wngthai nani. Obo guaranteed ma khainai. Tini BJP rok bai chwng sai mano, BJP Bharatiya Janata Party kaisa jatiyo dol. Chwngno divide rule policy khainai ei jatiyo dol. Hai phano tini chwng sacrifice khe montri kok nakhai kok thangwi hwnwi ongkhor khaimani yagulo nwng tangwi seat no twi ba hamjagwi tabuk Greater Tipraland khe pokjagwi tangwi nwng bono 14 ta sara no compromise, CM sara no compromise, nini MDC ni field no bo sasai tongkha, kutha bai ekbra haju riwi yakonwi mol sawi mai bornani jaga IPFT rok khai tongkha, abono sanjai tongkha, ano sini di hinkhe ba o kheto malik ba bono boro rigrana ba nwng nahar gani taklai khali pa nahadi, taklai to bo ang al bai mani tei kisa, oro o charge khaikhe na hinlai khe ba kisa kok banglaikha. Nischoi jukti songoto prasongik tongo abo, oprasongik bisoi kisu na eta. Batainani digi thangwi tongo, chwng tini 10 Kolai Champawar ni je candidate ang niji, chwng chini bwskang ADC election ni je vote prochar tabuk chwng dape dape khlaiwi, jaga jaga khlaiwi chwng tini chini IPFT party ni wngwi chwng tini vote prochar nongkhorlaiwi chwng jesa khe phano je bwskang ADC election o jitri tubunani bagwi chwng tini omo hai kwlai tini oro phai sok paijak chini Khowai ni under, Ambassa Upanagar bazar o tini chwng tini bazar soba tamo khlai paidrop. Chwng haino hai chwng tini omo hai kwlai tini bazar soba paimani yagulo bo chwng je o 10 Kolai Champawar ni under je kwlaimani je ani constituency ni under o chwng teibo bwskango vote prochar khlaiwi chwng je party IPFT ni wngwi chwng somosto Tripura basi sei Tripura rajyoni jonogon rokno je party IPFT ni je mul uddesho je bwskangni TTAADC gothon khlaiwi chwng je Tipraland demand khlaimani, o Tipraland demand no chwng tubunani bagwi chwng tini chaitoknai, aboni bagwino chwng tini tamo hwnmani abo, joto Tripura rajyoni Tiprasa rokno ekota khlaiwi chwng joto thansa khlaiwi o thansani mairino phunuknani bagwi chwng tini omo hai khlai, chwng program schedule khlaiwi chwng program khlaiwi tongo. Tei kaisa ang o kokno sanani muchungo je tabuk bwskang je rajnitini poristiti twiwi je kaisa kebengmung nukjagwi tongmani, phiyaba chwng abo kaham hamya jachai ma khlainai, tamo hinmale chwng tini Maharaja ni twi kwbangma je rajniti dol achaiwi nongkhorlai tongo, phiyaba tini bisingo chwng tamo nukjakha, tini Maharaja ni bumungwi borok tini Tipra Motha hinwi kaisa rajniti dolo thango, phiyaba bono abo sothik babe cherwi naimani yagulo nukjakha borok tini kaisa Tipraland State Party, ekaba TSP party ni register bai tabuk mononoyon potro joma riwi borok tini oro election o batailainani digi thanglai tongo. Chwng abono jonogonno o kokno message rinani muchungo je chwng omo hai khlaiwi je Tipra Mothani je meaningless, tini bwskango Maharajani photo leaflet o theo, tini flag o Maharajani bokhorok riwi je tini chini borokno prochar khlaio. Phiyaba tini sothik babe chwng cherwi naimani bisingtwi obono saimankha, tini abo hwnkha khe ekmatro bongni political mileage naharnani bagwi, bongni rajniti songothon bari rinani bagwi, chini jonogonno support o thunani bagwi si tini omo hai khlaiwi borok tini Maharajano bwskang twiwi tei baki ugrokni je bongni leaders rok bwskango agoknani bagwi samung tangmani nukjago. Tele chwng joto Tripura rajyoni je Tiprasa takhuk tei bukhuk song chwng ma bujinai, tini chwng bisingni kokno ma chernai, cherwi saimanmani yagulo chwng borokno proshno ma khlainai je norok soi soi Tipra Motha Tiprasani bagwi da khlai, na rajnitini bagwi da khlai, omo hai khlai chwng proshno ma khlainai. Tini borok Tiprasa thansani hinwi, tini thansani mari phunuknani hinwi tini kwbangma kok samani, phiyaba tini thansani kunu meaning o kwrwi ba chwng tini meaningless nukjago. Aboni bagwino chwng joto Tiprasa dopha, chwng joto Tripura rajyoni jonosadharon wngwi chwng borokno omono ma sanai je jodi norok soi soi Tipra Motha hwnkhe tamni bagwi TSP ni twi norok election batanani thang hwnwi. Aboni bagwino ang jotono kok kwcharnani muchungo, phiyaba chwng IPFT party le chwng omoya, chwng tini register party ya, chwng recognized party, tabuk chwng IPFT bai BJP jot sarkar sei Bidhan Sabha o je batailaiwi chwng sorkar gothon khailai tongo, chwng bwskang TTAADC, aphuru bo chwng, tabuk bo chwng omo hai khlai yakrom laino chwng bachanani digi thanglai tongo. Aboni bagwino sei IPFT party ni prarthi tini ang o 10 Kulai Champawar ni Samol Debbarma, ano tini srai srai dam borok mari o vote riwi kwbang vote bai joy khlainani bagwi joto sara rajyo je ani je constituency ni under ni je Tiprasa dopha tongnai rokno ang o koimung narwkjao je bwskango ani bwskango je election o je batainani thangwi tongmani da borok mari vote riwi kwbang vote bai joy jukto khlaiwi ani je samung khaithaino khlainani bagwi jotono no koimung narwkgo aswkno, je ani kok samani hoito ba kisa mistake phano tongwi mano, nakardi ang jotono phano nakarjao jodi chaya tong thang bai jotono no khulumbai kha. Nomination dakhil khaimani pore simi nwng procharo nokhor kha, Khowai Champawar Koita area o. Hingkhe nwng bwswk twi jitena bagwi asa? Ni besirbhag ang o jora o hwnkha khe ani yango jeta Champawar side, ayang phasingo hwnkha khe motamuti ang field nongkhorwi motamuti ayang field khlaikha, ani o je field ni mutabek ang mansugo je ang 100% no ang o Khowai Champawar ni under o je chini yang Champawar side o hwnkha ang 100% jitinai. Tini chwng yango, tini puila chwng field o happaijak, tabuk chwng twrwk twrwk chwng field khainani digi thanglai tongo. Chwng tini dape dape omo hai khlaino chini borok rok jara tabuk bujiya tongnai rokno bujirinai. Chini borok rok jara jonogon tabuk bo jara bujiya wngwi mane lama pherwi tongnai rokno borok no phai teisa kiphil phaiphiyoni hinwi asa khlai ta.